ikega imeyomoro buli bobole minobonda umirana na iche Mildred Momanyi ende litusange na ukwana mange korwa ase abanyakiombe boko iga ma self help group abagotoka imeya masongo igobona ko igore nabo bakwane nande ase tukuri rero nigo twabeire tugusanga igoro ya kero gosu process gusekero kwende gitambukiro kende korwa so mongo amatoke ama marabuani ayonsi na tugusanga ase naro gukomera naro ende tusange na ukwana mange nase age bintu itwanya ko batokora nigo byatwaire obosi korwono abona gwatebya bupita gwatebiriri toke ngati ebintu birimo gukora value addition kanya gutare ebintu binde ko tokunya gutara ngora iga tukigaria ase gukomera bagina ga na rura bangina kegima bayitomete gukora amangana y'uburimi. Yes, bono ekero twarosire ebintu ebi ntubwate none chikarati uchikora turi value addition ekene nero ende rio ochiko yakoba gukubagori anya teringia tubase kubagori tigango ndako igwera toiwose nero tubutambe ngo bateinga naro rero tetukumenga senga nero nero ngoriye gusamba igo yarure riko igo bono kera nsambe tora bo murigere yone tigaturanye iwango nero ama ina nero